Ya! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita taja penyau laun Tang enggau naka ulih aku ngenataika cherita ngambika bisi dinga kita uhh ke lemai tu maya ka ninduk kediri. Endang baka kemari tu siti ba channel nyin siti ba channel tu deka ngenataika aku jam ke diatu meh nya. Laban nitihka ati tadi ka baka ngelama tu dua iti ba siti channel tang pagi laban ke lama udah nadai enda dikereja utai ke patut dikereja nyau ngadu utai nya dulu tadi. Tembu utai nya baru aku berengkah ka ngira becherita ke kitai. Tang taja pia arap ke hari bukai kitai ulih ngenatai ke bakang lama tu dua iti uhh sehari ba siti channel. Tang sebedau aku becherita aku ka ngari ke kami sebilik meri selamat Hari Gawai ngagai semua bala kitai ke bisi nyambut Hari Gawai ke taun tu. Pelaba ka aku enda ke tu nyau kelalu tumu meri selamat Hari Gawai enggai ke ila nyau laun angka aku nyau tumu pulai uhh nyau enda sempat meri Hari Gawai nyau udah ngelebus Gawai nyau selamat udah Gawai ne pia ku kita uhh nyadi tu selamat Hari Gawai ke ka datai ngagai bala kita arap ke kitai sama bela gerai nyamai lantang senang mudah gerah utai ulih kitai au ngambi ke kitai tu. Sama entuchung baka bukit munyi ke orang kebung baka langit ngambi kitai sama kaya raja tampak rita au betuai ke Petara kitai Allah Taala ke endang sigi enggau nyaga ngemata kitai laban pemujur semua pengawa ke dikereja endang ari iya siko aja nyadi arap ke iya semampai meri berekat ngagai semua kitai ke bisi ba ruai aku ditu. Nya aja ari aku meri selamat gawai ari aku. Ngagai semua bala kita ke bisi duduk ba ruai dia. Nyadi aku terus enggau cherita ke ka dikenataika aku ngagai kita ke sekali tu. Iyah peninga. Nyadi penatai aku mah kelemai tu ka nampung ke kita cherita ke kitai Junan ba tusun ke 45. Nya, nyu mas iya tu udah. Enda berasai taja pa lama aku enda ngenataika nyu ka datai ba pengujung tu. Nyadi tusun ke 44 cherita tu deleka ka aku naka Junan ngambi bala sida semenua suba. Ngemai ke engka bala sida iya ke udah tau dekarap ke enggau sida iya begulai maya ke mindah lebih agi maya ke ngayau mulau udah debai datai ke iya magang laban ke udah depadah ke iya chukup perengka debai sida ke ari menua nyin. Endang semua perengka kena ngayau debai magang. Nyadi sida tu baru ngenatai kediri ba rumah baru sida Junan. Rumah baru sida Junan tu menua baru. Kenu ko cherita, laban orang ke ba menua lama suba sida Junan serumah pan bisi tinggal ukai semua sida tu enggau magang pindah ke menua baru laban ka ngiga menua ka nambah ke dunya nyadi bisi tinggal din bisi ga debai kia. Pia ne sapa ke mutus ga ati debai pindah ngagai menua baru. Kenya ku nya suba laban nya menua munsuh ke daleh ke sida tu endang sigi bekenya meh aki ini kitai begiga ke menua endang sigi nganjung nyawa. Enti nyawa tua alah ari orang uhh nadai meh tua enda bempu ke menua nya. Uhh bekenya meh sida Junan tu suba. Sida tu ke berani ati deh. Mutus ati enda ngira diri mati nya ke mansang dulu. Ngambi ke anak teresak sida ke dudi hari nyamai lalu diau ba menua nya aja nadai orang ngachau. Pia deka runding sida Junan. Nyadi datai sida ba menua baru sida Junan nya kenu ko cherita sida iya alit enda ati meda penatai bala ke debai Junan. Tak lain pendiau tak bekena ke perengka kena ngayau. Semua bai ke ilang sangkuh duko terabai. Nya dini enda tekenyit deh. Ba menua baru tu enda sigi Junan meh tuai rumah sida dia. Tang ba menua lama suba au tuai rumah Masam suba iya ke ba menua lama din. Tang ditu sengka sida ke enggau kitu lalu begulai ba siti rumah betuai ke Junan sida tu. Nyadi bala ke dia nyau tekenyit laban Junan ke mansang bepadah suba nadai madah ke diri ka bebai ke bala sida nya bambi ke sida ngayau ka ngasuh sida ngemai sida datai nemuai kia. Kenya ko jaku Junan lebuh maya ke nurun. Tang sekali tu iya meda bala nya nyau udah bekena ke perengka kena ngayau magang. Ha dini enda tekenyit. Nyadi maya sida ke nuduk kediri ba ruai kenu ko cherita Junan lalu ngangau ke engka sida ke bisi lalu bejaku enggau semua sida ke dia. Nyadi bala aya ibo Angat Unggal aku meri selamat lemai. Au selamat datai mega ngagai bala ke datai ari menua asal kitai uhh ke ulih ngenatai kediri ngagai dunya kitai ke baru tu. Nyadi terima kasih ke penatai kita udah ninga kangau padah ari aku ngemai kita datai kitu nadai mayuh. Jaku nadai belampung ati nadai bedua tiga runding. Nyadi utai ke batang ka disebut aku tu ngagai bala kitai ke ari menua asal nyin aaa enda ibuh aku madah terang mayuh endar enda ibuh aku bejaku lama laban sida udah dituku udah de padah ka aku lebuh maya aku ngemai sida datai. Nya kita meda penatai sida tebai bekena ke perengka kena ngayau mulau. Bisi kebuah. Nyadi kitai serumah tu aja ke empai dep padah ke aku. Nyadi beketo ke tu unggal aya ibo igat ngagai kitai serumah ke ditu. Aku minta ampun laban aku ke nurun suba nadai bejaku nadai madah kita tuju tuku aku ka nemuai ngagai menua asal kin ka madah ke sida nyin. Tang sekali tu ngambi kita bela nemu. Kita pan udah meda enda ibuh aku madah pelaba aku bisi kita udah nemu tuju aku ke bejako munyi tu. Nyadi ke batang iya beketu unggal aya igat enti kitai ingat bala kitai iya ke ngiga rian. Empat iko suba iya nya Lubo, Jambi, Sakai enggau Menguang. Kita meda pengelama nya nadai datai. Tentu kita bisi nanya ati diri empu, nanya kita sama kita nama kebuah sida empat tu nadai datai. Ukai ketegal sida empat tu agi ka diau di kampung, agi ka diau di tanah. Tauka ka makai ngelalai kebuah rian nya empa kediri aja, ukai ketegal nya. Nadai sida tempa ke rian nya kitai ke meda lima igi chukup empa kitai serumah tu suba. Tang utai ke nyadi sida empat tu bisi penusah. Nyadi penanggul ke besai nyadi ba sida empat tu, sida empat tu udah mati dibunuh munsuh. Maya aku ke madah kediri ka nemuai ngagai menua lama kitai, nya aku nemu sida tu udah mati. Ari nya aku tu tadi nyau bepadah ke bala kitai kin ngemai bebalas ke pemati sida empat tu. Nyadi maya nya taja pa aku udah nemu aku enggai bangat ngenusah ati kita. Enggai madah kita maya nya laban depadah ke aku pan kitai enda ulih ngaga nama-nama. Enda ulih bebalas ke nya enti kitai tu aja. Munyi ke utai dipadah ke orang dalam mimpi aku. Ari nya aku enggai ngenyit kita maya nya. Nyadi tu kita bela udah nemu udah meda. Nyadi berengkah hari sehari tu meh kitai ngirai diri, ngering diri bebalas ke pemati sida empat nya. Anang nganti agi udah mati. Laban enti nitih ke mimpi aku. Munsuh ke munuh sida empat nya ukai munsuh ngapa. Sida sida nya bela berebut ke buah rian ke lunak nya suba. Pia deko Junan bejako enggau sida iya, Aku nemu utai tu laban ari padah apai aku dalam mimpi. Iya enda tau enda ngasuh aku bepadah ke engka bala kitai ke bisi laban munsuh nya kenu ko iya dalam mimpi. Betuai ke sigau. Sigau tu siku ari raja berani enda entu ulih rapek-rapek orang sengapa. Enti kitai tak kurang katan lain asai iya ka pedih-pedih ngerapek Sigau tu. Enti nitih utai ke dipadahka apai aku dalam mimpi, iya tu bisi ditulung utai bukai, ukai kering tulang makai asik aja. Nyadi kitai ka bejaga ka bala mayuh ngambi kena siku-siku mata bisi meda utai ka nyadi utai ke nyelai. Pia deh ko Junan bejaku enggau sida dia. Nyadi udah kita nemu utai ke padah aku tu, nyadi berengkah ari sehari tu kitai ngaga timpuh ba kitai serumah tu laban bala kitai tu udah datai magang enda ibuh bangat lama aku meri timpuh setarang tu endur kitai nyendiaka diri. Nyadi dipelaba ka aku kitai tu udah bisi keresa magang nadai bangat utai mayuh utai ka digaga. Tang utai ke patut digaga laja meh gaga kitai mayuh-mayuh. Nya ga dikena kitai ba rantau jalai. Pia deh ko Junan bejaku enggau sida dia. Kenu ko cherita. Oh ninga Junan munyi nya kenu ko patut meh sida empat tu lama amat nadai datai dini nya alah enti deh. Pia nasib meh kitai ngempu ketuai ke sabar pendiau ati pekenya. Ti ne pia tumbuh temansang kin angka amat munyi ku iya. Angka tanda alah laban munsuh nya. Angka nyamat orang ke bebatu orang ke berantu. Pia deh ko. Tu bala udah datai ila sida spe. Pia deh ko. Bala sida dia muchau ke empu deh. Meda sida empat nya ke depadah ke Junan udah mati. Sigi amat tu lama udah enda datai. Sida ke dia nyau besikuk menyabak. Nadai menemu kita tu udah mati. Pia deh ko nya. Utai ke sabak sida. Lebih agi orang ke ngempu laki deh. Mayuh leka sabak orang ke nyelai-nyelai tang kitai enda nyebut ditu munyi enggai nyadi disebut ditu laban orang munya enti nyabak nadai entu dikelaung kenal utai. Nya. Sabak sida iya. Malu ga kitai nyebut ditu neh. Kita penggai ninga ne pia eh. Au. Empa pemayuh utai ke nyelai dicherita ke orang nya. Nyau bisi datai dia leka sabak orang. Nya. Nyadi aku enggai nyebut kita ditu. Enda bangat panjai leka nya ke disebut orang. Anang kitai nyebut au. Enggai ke malu ga kitai ninga utai ke munyi nya. Leka ke aja tinggal ke leka sabak sida ke indu-indu. Mayuh macham orang kelia tu. Diatu nadai utai ke munyi nya. Enda. Nyadi nama deh aum sida tu kenu ko cherita beri Junan setarang aja sida lalu begaga ke laja ke dikena laban perengka bukai bela udah bisi magang. Nyadi leka kitai sida tu ke udah baum nganti hari ke nurun diatu kitai nyau ngenang Libau Baking enggau tuai rumah Sigau. Sida tu suba udah iya ke bedengah empat iko pala nya dua igi debai Sigau, sigi debai Libau lalu sigi debai Baking. Pala sida empat suba dibagi deh nya tang depelaba ke angka ta Sigau magang bedengah sida empat nya nadai beleman Sigau ngelaban nya. Sigau tu orang kering tegal. Nyadi maya sida ke pulai datai sida da menua din kenu ku cherita. Leka rian pan bisi bulih ga debai sida iya buah rian umbas iya pala pan sida iya bisi bulih tang lebih ngesigau laban iya dua nyadi nge libau enggau baking bela sigi siko kenu ko nya. Nyadi sida nya datai da menua lalu nyambut utai nya pia nyambut buah rian bangat ngemesai lunak nya nyu chapuh bepakai ke nya sida din pia mega nyambut antu pala Debai sida tiga tu. Kenu ko. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida tu becherita lebih agi Sigau amat pama bala Iban. Jauh pen nemu meh sida ka ngambi buah rian kiok. Bisi datai kiak lalu bisi ngetan panyuk sida iya dia. Pia deh ko Sigau. Nadai ngira jauh sida nya. Engkah ke ka bambi ke utai ba menua kitai tang sepi asai sida iya. Udah mati. Anti baka rumah iya temu aku semak dia. Sigi udah aku tunu temu ke sida enda aku beluli ke nya kami tiga aja. Awak sida iya sepi. Pia deh ko Sigau. Sida empai nemu aya sida Sigau tu sida. Agi ke puluh iku. Iban anang mansang kitu ngambi ke dempa aku. Enda ibuh enggau kita enti agi puluh iku. Pia deh ko Sigau kering Sigau tu. Kenu ku cherita. Nya meh sida gaga pap jari mayung agi nyambut utai ke ulih ninga jaku Sigau nya agi. Nya gaga ke makai buah rian kedua. Gaga ke antu pala kedua buah rian enda lah empa. Laban maya sida tu ke mulai kediri magang rian nya udah labuh deh. Nya nya bisi endar debai sida nya pulai. Nyadi nama deh sida perami dia. Berita sida sigau ke bulih pala ba pun rian nya pan nyau ditemu orang ditemu orang laban bisi mega rumah orang kena jauh ari sida sigau. Nyadi utai ke ditemu sida tu suba kenu ko cherita. Rumah sida sigau tu aja. Tang sigau tu sigi agi bisi rumah ke enda jauh ari sida nya. Sida bukai enda nemu laban tu nyu menua sigau deh. Sida iya ga lari ngagai menua sigau suba deh. Huh kenu ko bala nembiak tuai rumah nembiak nyelipan suba Libau enggau Baking lari lalu betemu enggau sigau ditu. Nyadi sida seduai tu lalu diau enggau Sigau, Sigau tu bisi agi kaban kitu deh, nemu agi rumah kitu. Orang ke endang selalu enggau ngayau mulau nya. Jarang iya begulai enggau sida Libau, sida Baking nya. Libau enggau Baking nya orang ke rumah Nyelipan nya. Nyadi rumah sida Ajing suba orang ke begulai enggau sida tu tang nya udah angus magang nya. Kenu ko. Ari nya sida nyu begulai enggau Sigau. Betuai ke Sigau meh sida dia. Kering meh sida iya. Laban bisi utai ke dikandal. Kenu ko. Nama agi enti Sigau nya bebai kaban iya. No. Nyadi berita nya udah temu orang bukai pun ngabas ke iya. Gaga ke sida Sigau bidik endar bulih munsuh ba menua lama din. Kenu ko. Menua lama meh nya. Menua ke udah dalah ke ba rumah Rudup suba entara rumah Rudup enggau rumah Ajiang suba. Nah. Au rumah Nyelipan. Kenu ko. Entara nya nya. Au entara rumah Nyelipan enggau rumah Ajiang. Nyadi rumah Rudup tu orang ke udah lama alah. Nyadi buah nya suba ngetuai rumah Nyelipan udah mati tu rumah Nyelipan. Uhh ari nya sida ke datai kia nemu sida tu ngiga dengah sebelah pun rian. Pia deh ko. Nya mih orang sigi tegal kering orang sigi berita dini dini endur pen bedengah pia ko bala sida ke bukai nya. Kenu ko ninga cherita Sigau ke bedengah begulai enggau Libau enggau Baking. Nya nama deh rita nya tadi lalu nama ku kitai nyu ngerembai reti nya agi bisi munsuh ke berani ngenatai kediri kiya. Pia deh ko enggai nyadi ne agi bisi ukai tak berani ngenatai rimbu kiya pindah kiya. Sida Junan tu nya enda tang sida tu enda nemu enda nemu orang ke bisi pindah kia. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke gaga rami nyambut utai ke ulih sida sigau tu tadi. Diatu kitai nyau ngenang bala sida Junan udah datai ba timpuh. Dia sida lalu nurun. Kenu ko ha nurun sida nya tadi amat mayuh ha. Bala sida kengka nyu begulai magang. Junan endang sigi dulu sida iya. Datai Junan ba temawai alah sida Rudup suba Junan lalu madah ke tu temawai alah sida Rudup munsuh ke udah dalah sida terubah. Datai ba. Rumah sida Ajiang pan rumah tu udah ditunu kami suba. Pia deh ko mayuh manuk sabung ne udah mati ditu. Nya iya menda lama datai ba rumah Nyelipan depadah ke bekenya ga tu pan udah dalah kami. Pia deh ko Junan bejaku enggau bala sida iya. Nya meh bala sida ke datai meda utai ke udah dalah ke bala sida Junan mayuh amat. Buah rumah kia disebut Junan. Kenu ko cherita, ha, sida amat gaga, amat pama meh raja berani kitai tu Junan tu. Mayuh menua udah dalah ke aba menua tu. Pia deh ko. Nyadi kenu ko maya nya baru datai ba rumah sida nyelipan tang empai datai ba Pun Rian. Laban Pun Rian ukai nya ba rumah neh. Nya nyu lama udah nya empai enda lama udah nya. Sida iya lalu datai ba pun rian iya ke besai nya. Kenu ko nya, sida iya belaba ke dia endur sida empat iya ke mati nya. Tang meh maya nya nadai dipeda agi bangkai sida empat nya. Enda nemu kini bangkai sida empat nya tang udah nadai dipeda dia agi. Kenu ko cherita nya, nyadi enda nemu dini ne orang muai bangkai sida empat pia deh. Au sema iya dambi orang da pala enti bangkai enda dibuai orang ke bukai tentu meh sebelah tu pia tu pun rian ke besai pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita nadai enda temu sida iya. Bangkai sida empat nya tadi. Iya ke mati ngabah rian nadai temu. Nya nama deh sida lalu majak ke pejalai. Udah datai ba rumah nyelipan. Iya pama diri ari rumah nyelipan tu ngagai rumah sida Sigau. Kitai nemu Libau enggau Baking tu ke sebedau betemu enggau tuai rumah Sigau tu berapa lama ngenatai kerimbu kiya umbas iya. Kenu ko cherita ukai tak datai sehari dua hari baka nya. Nyadi berengkah meh sida iya bejalai ari temawai angus sida nyelipan. Temawai alah meh nya. Iya temawai angus sida nyelipan dia. Kenu ko sida iya lalu mupuk bisi ninga utai kena entu meruan da. Ba rantau jalai uhh iya meh sekali lemai hari kenu ko sida lalu ka ngaga pengenduh. Pengenduh nya endur kitai ngetu dengan ti hari ke hari siti endur ka bejalai baru. Dia meh sida iya lalu bela ngaga pengenduh endur ngetu nama deh iya ke endang baka ngelama tu meh iya ke patut nyumpit nyumpit ngambi ke bisi ke kelauk sida iya meh nya pia nya. Nyadi iya ke patut bidup ke api bidup ke api. Kenu ko empai entu nganti hari lemai ga sida tu endur ke ngereja utai baka nya. Dia meh sida iya tadi udah badu nyumpit baru ka betunu ke utai ulih sida nyumpit. Peda sida iya ba bandil kayu siti enda jauh ari sida iya nya bandau. Besai besai bandau enda kala sida meda bandau mesai nya. Kenu ko amat tak nyu ka mesai uyut ah. Uyut nemu kita utai ke uyut. Nyadi laban jaku kitai enda sama au. Nyadi jaku menua kami nyu uyut utai ke dema kitai enggau belakang nya kena kitai ngemai utai nya. Aa mesai nyuka mesai nya bandau nya. Nyuka baka baya iya dipeda. Iko bandau te tersipak sipak ke ngagai kayu sebelah nya. Amat tak tekebuh. Kayu iya ke memit nya pia mega kayu ke bisi udah lama lama ba baruh nya deh enti kena sipat iya amat tak tekesai tekesai ngagai sida ke iya. Nasib enda kena sida iya. Nya dia meh sida tadi meda utai ke nyelai lalu ngering diri. Kenu ko cherita tang bandau nya ke ka delaban sida iya tak enda rari. Bandau nya. Kenu ko. Tak ngering diri. Nyu niri ke iko iya. Sipat ke baru ke ngagai kayu ke dia. Nya. Meda tak baka nya. Dia sida lalu nyintak duko. Enda sida ka nyumpit bandau pedih enda disumpit kulit bandau teliat. Nya kebuah pedih sumpit. Sida lalu ka ngelaban ngena duko enggau sangkuh meh nya. Enda ngena terabai sida iya. Terabai leka ke nya sangkuh enggau duko laban enggai nyadi beterabai jelu nya ukai nya bisi duko jelu nya. Nya kebuah sida tu enda beterabai kenu ko. Nyadi sida iya lalu ka nguji mansang ngagai bandau ke iya. Kenu ko siko meka mansang ke iya. Sekali meh bandau nya tadi tak ngering diri anang ka rari meda sida mansang. Bandau nya lalu. Mansang ngagai sida iya kia. Nya nama nya tebama sida iya. Meda bandau nya ke mansang. Amat pama bandau tu pia deh ko nya. Nyadi akih ke ka mantap enti tadi nyu ramang-ramang. Nama kebuah ramang-ramang deh bandau ke nyu nyu mangah. Ukai nyamai-nyamai deh. Enda entu ulih silat iya sipat iya nya baka sipat baya deh. Nya sekali kenu ko cherita. Sida nya tadi bela ngerari kerimpu ketisi meda bandau nya ke kechit. Tang aki kitai Junan ngumba endar. Tak enda ibuh meda nya ke bandau ngelak sida iya enda enggau ngelaban nya. Tang meh sekali bandau nya kenu ko cherita lalu nyipak api ke didup sida ja ku jaku ka nunu jelu dia api sida pen padam. Nya ukai te sekali duai ke nyipak nya baka ke ngerara api nya. Nadai meh utai ke ka ditunu tadi laban api nya udah rara bandau nya. Iya iran nal ga ati meda bandau nya. Nyipak-nyipak kiko ngagai api tai iya enda angus, enda entu nangi ka api. Pemesai bandau, pengering bandau nakal laban angat. Kenu ko, nyadi sida nya ramang-ramang bela nangi, bela takut deh meda bandau nya ke baka nya. Tang Junan sigi enda ngelak ke sida iya nya nyadi meda sida ke ramang-ramang angka ulih meh legi angka empai sigi baka. Pia ku Junan laban kita meh nya. Nadai mesa utai bandau ukai nya mensia. Enti tak mensia munsuh enda aku ngelak kita. Pia deh ko Junan nya meh laban kita. Nyadi riri kita enda telaban ke utai ke baka nya. Jelu ke mangah utai ke nya meh jugam antu jelu remaung. Kitai enda takut anang ke utai ke nya bandau nama utai ke nangi. Enda patut ke kita ngemayuh nya enda telaban ke bandau. Pia ga ko Junan. Nyadi Junan enda ibuh ke bandau nya. Tang bandau nya kenu ko cherita nyu majak ngusai ke utai sida dia. Nyadi pia mega langkau ke udah digaga sida iya kenu ko lalu disipat bandau nya ngena iko amat terberebah. Dek nemu langkau serudok. Laban bandau nya ke kering tegal deh. Tak nadai gaya langkau sida. Meda tak bekenya. Pama amat bandau tu. Pia deh ko sida iya. Nyadi sida ka mantap ramang-ramang dia meh sida bela ngambi sumpit. Ndai. Pia deh ko Junan. Lapa. Utai dempa nya. Iga ga nyau bekena sumpit sangkuh nya meh. Kena kita belajar ngelaban utai ke pedih. Heh pia deh ku Junan. Ih anang bekenyau unggal pama mangah amat bandau pia sumpit aja. Anang ka medih diri pia deh ku sida iya. Huh ni ku kita meh nya. Pia deh ko endur kita nguji diri. Iya ukai bekenya utai enggau kitai besatup din ila. Ukai jelu, mensia, orang ke endang sigi kering enti nitih ke nama iya sigau. Pama orang nya. Tu endur kita belajar dulu tu, belatih ngambi ke teleba ngelaban utai pedih. Pia ga ko Junan enda ibuh ga Junan dia meh bala ke bukai nya. Amat munyi ku sida iya. Enggai ngiruh diri, enggai medih diri. Kada ke bisi sumpit. Nama guna deh ari ke medih diri. Sumpit tai ke pekenya. Sekali mesida ka nyumpit bandau nya. Kenu ko cherita, tak bela ngesuh sida iya. Meda bandau ke ngemangah nya. Tang mah laja sida iya tak teketik magang. Empai terengkah ba bandau udah teketik laban iko ulih silat bandau. Pama bandau tu. Nya nyadi nadai kena sekali bandau nya. Nemu nyilat laja pama laja ukai nya baka duko ulih silat iya. Kenu ko alit endar ati sida meda pemangah bandau nya dia. Nyadi sida iya alit ati aku pan alit ati mega laban tusun ke 45 leka ka aku ditu deh. Tang naka tu nyadi peninga au cherita Junan tusun ke 45 leka ka aku ditu. Tusun ke 46 dinga kitai baru pegila nyadi minta bala ke bedau subscribe ngagai channel aku tu au subscribe kita enti kita ngasai kediri Agi rindu ninga cherita ke dikenatai ke aku ngambi kita enda tinggal lau. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.